Le pied noir italien. C'était à bord d'un violent paraud de fortune qu'il avait pris la mer pour décrocher la lune. Sur cette terre d'Afrique où tout restait à faire, il espérait une vie à l'abri de la misère. Un maigre baluchon pour unique bagage, il échoua à Alger après un long voyage. Il erra dans les rues de cette ville inconnue, en cherchant du regard une amitié perdue. Il habita un temps au quartier de la Marine, chez une Napolitaine, une vague cousine, qui lui fit 4 enfants, la cuisine et l'amour, l'attachant au pays, sans issue de secours. La fortune souriante aux hommes courageux, il sortit par gros temps ou sous un ciel de feu. Il lui sembla parfois pêcher en Italie, au large de la côte turquoise de Napoli. Lorsqu'il écoutait Claudio Villa fredonner les anciennes mélodies que sa mère lui chantait, quelques larmes coulaient sur ses joues burinées en mémoire d'un passé qu'il n'oublierait jamais. Le parler italien s'écorcha les genoux pour emprunter alors la langue de chez nous. Il apporta sa voix à la bonne franquette pour marquer de son sceau le langage pataouette. Chifalo, Bouharoun, Colo et Messagerie, l'Italie s'était fait un nom en Algérie. Sous la peau transalpine couvait celle du pied noir, et notre homme pouvait alors changer d'histoire. Il aimait s'arrêter au café d'Apollon pour boire une anisette, parler de ces poissons dont les noms exotiques de Tielba et Doublade aux pêcheurs d'Algérie leur offraient une aubade. Il gagna bien sa vie, éleva ses enfants avec le seul souci de vivre assez longtemps pour les voir emprunter le chemin de la France en conservant les traditions de son enfance. De là-haut à présent, il voit sa descendance se fondre dans un moule en pleine déliquescence, d'une France oublieuse du temps qui fut sa gloire, du temps où ses enfants étaient fils de pieds noirs. La mémoire et l'oubli sont les frères ennemis de l'histoire des pieds noirs posés en Algérie. Le destin de l'Espagne et celui d'Italie sont liés à jamais avec notre pays. Si certains ont gommé la mémoire des aïeux, d'autres prendront la plume, s'abîmeront les yeux à écrire vaille que vaille le suprême mémoire que le peuple pied noir laissera dans l'histoire.